Oke, silakan. Sampai mai kata lepas ini satu malam kita beli besok. Ia mahu mereka ingin dia susah. Dan waktu kat yang lain, komisi sini, boleh belum surau, orang tua, ya bersekolah bawa kopi, yang lain apa ceri, ya bersungai ya kopi lemon farm. Ini favorit folhe yang lain kasihan, yang pepe, untuk telefono lepas Samoa, malu semua, malu folhe dan mak. Oke, si foi favorit aku, pada waktu ini, ia malu nol, favorit kopi, semua tu sungai Joina. Ini folhe, sahaja ini. Ina malo ko para ko so ia dengan kof so sepatu pekalang ori fai almo kaca itu kali sekali dia tu uje papel itu ini para tele ia Samoa aino tu maino papa manu papel itu Depois ia bermaaf esse suicofia, eles foi para o Silverpool, cara tem trabalho e a política marcada foi tudo, programa normal cara, partai de tua cara, mau ler a manual lei, cara uma calma cidade Até depois ele está morando no armário dele. Realmente olha faz gente, uma semana, mas eu já me faz mal tapa, nesse não faz aí mesmo. Quando tem que me faz para ele lá ele fica bem matado faz, ele está mais, eu já Besok beras tak mendak, dengan kita itu tak mendak, modal ke rumah, lebih korengan ini. Oleh itu orang ia berorang, wajah saya terjadi. Oleh itu manusia orang, untuk bertahan yang jadi. Tas não o molho vai primeira malé tas eu não falo ali e assumo amém
ora matu tura I le apa mai ki nao e to vai. Lo malu tapa. O matu o ngoro lo e tio e ne. Ta more o fai mai. Ma na mai e tapo I na ro mo. Ina ia matu fai ora le tapo. Ina nana na tua ma pa. Now, os lá foi esse o marcado na hora, pai. Amém. Amém. Este uma irmã, este cara é cara uma irmã, este cara vai cá, ele é muito. Ele só de ouro, mas ele pode não ter ninguém. Tudo para o mal da Amen.
o le whitawina o le tusipaia. Tusifipinia mai le hene fau ngā wena lawa apostolo o le matau koelua o te whitawina mai le whaiupu mua te whangata le whaiupu sifuru mo le tolu. Ngā wena le matau koelua o te whaitau mai le whaiupu mua te ia whangata le whaiupu sifuru mo le tolu. Mawhionga pa ia alo tātou ali. O atu fwoi le aso pene te koso, sai ai malama i nā tau le mea tasti ma le loto ngā tasti. N whapo se i mai leo le tālili mai le langi, pese i o le matangi wangi te le mai, ua tumu mua i le whale sta nā tau no moai. Ua i lofo i ai nā tau o laulau whaiva pese i o le afi ua vai vai ina, ua nofo i o nā tau lunga taito tasti. Ua whātu tumu ina fo i nā tau uma i le nganga pa ia, ua afu ai o na tau tala i ngana ese, pei o na fo ina mai i le nganga o le ngana i ate i nā tau. Tāna nofo Yerusalema te ngata Iuteia, e ua mā te tau i le atua, mai nuu umalawa o le lalolanga. Ua langona fo i le nei tālili, o na whaakotopoto mai ai lea o le motu o te ngata, ua whememe ai, ina ua taitasi ma whaalango atu, i ate i lātou ua tautala mai i lana lama ngangana. Ua sengi a uma o lātou mauli, ma lātou wofo ai ua whai mai, whaauta, e leo kali leia ea i lātou uma o e tautala mai ni. E whawhewhia poi o na tātou taitasi, ma whaalanga atu i lawalanga ngana na tupu mai mai. O pātia, o me tai, o e lama, mai lātou e nofo i me Sopotamia. Iuteia, Kapatoia, Pono, Asia, Perukia, Afulia, o ai kupito manisi vaenga o likua o tua oi makureni. O e wau mau fo i mai Roma. O Iuteia, mai ua liu lotu Iuteia. O ke reta ma araka. O tātou whaalongo atu i ate i lātou o tautala mai a lātou lava ngana i vāwenga o lea fua. O se ngio lātou mauri uma, ma whe mea i lātou, ua whe tautala talai. Se ale winga o le mea, pe i tai o isi, ua tau emu i lātou, ua whape ane, ua o nāne i tangata i le wana fau sua maria. I whamanuia tele maine atua, ela o tātou whaitau ma whalongolongo nisi o nā whionga. Ma ia tu mau te pēr i ate ia lona lava vina. Nei se o le whawau lava. Amen. O le a so ai mai pesi. Pesi le profita i mas kumai bua. Ato turajo ma pesi. Say,
tu talo mo pa pe no tala. Pa te tiri le tua. I vai no ma tu tapo ina e ana le tala no. O tu pena e foi mai. O ma tu tu fa foi a. E o ia ina le auna le ma tu tala no ma. E ana no a lo. Pa mo muri. Te dia mai. Apa ia foi. Amanuia e a ko ofuina fatasti merero. Ia foi ali a mogi. E a malava e a tina e o malvena tino mais. Ai e o ai me mai e eu. Rosua foi escu o mar taro. Amen. Ore. Sempre neio. Palau fala e não fiola Caso malo está ninguém. E olha, eu não leio eu não família. Caso malo, samo, seu salvando, mudaço sabe. Tau sunga tai o staunina, tau fiona i sea, tau sunga troilina, se vai luto. Ke mamalu le nofo fate ngai o le kalesia i se isi. Ahia foi, malo pala mia, o le malo Australia. Ahia te fono kakotua, le mamalu Samoa foi. Tulo pa ia mo mamalu pa lupe Samoa. Mai sawa se ipaia na leo. O mai foi no whamamusina. Samoa ko mo le lea te fi. O Samoa, ko umo na to. O i longo na tu mua. Ai o maoti o na kona. Ma e leo se atu ta diol. Tu lo. Whaftentele lau sunga tai tau sa inga. O le lea anoa tau. O se tai maa li e pi inga. Ma le tano foi. Na amata mea ai na tātou sauringa le lea te fi. E sulai le alofa o le stili esi. Ma sufiro na finanga. Ina ia whamanuia i le lei whaatasinga. Mai o te fi yama. E nā whawhetai. E te talo e whaawau le alofa ma le angatei o le tua. Whawhetai tele la o tō whaaloala. E mafu ai lo wala ulia, ma lo awai. E le tau mate, ne ngā luenga whita, sa au tō whea ngai e fuafua, ma whe tūtu nai, i na i tino le le sau hinga, i se tūlanga tau alo, ma anoa. E lo lava le Israeli, i aso whapene, e su e lona whamana, ma tui tepa le ai. Lona amtana. Whawhetai ni lo tunu. Whawhetai ni tau whinako. O te whawhetai whawhetoa. O na ole whawhetoa whara e. I sunga i whawhea nei. A taita i pono. Ina ia tasi sao hinga rotu man whamantunga. O le tūto o tasi mo tangata sama. Umai tutonu o sini. O se pile wha maule ni. O le moanga ngana o sauro i ele awa malo. O Samoa, e le o se malo, ai o se aima. O se manatu e tupuai, ina ia agea ma wha o le ne sauni. E si i tia lo tatu tūlanga al tunai. Ina ia o ngāi tuto tasi. Ma ia ngāi ue whatasi. O tau sa ka uma tātou te sansangi kia kia, e whaamanatu le lea whatau o tau katou pito. O si o tātou o tulu. Wā o se asko e mana tua, e sa ina māloa tua awa māwaya. Ina ia kule tutu o tasi tangata Samoa, o na lava tangata, upu whai o māloa le loto e whai, ma le whaapao māloa mo na lau i e. Ai o se ama noa,
tātou kito ea, kua i tai au kō. Ili whao ngā ino a manua, o mawhai na tātou maua, e ala i ni kito tata. O Samoa, e wha vai ia. Ia whaile nei mawaaina, o mōli o le apa, e wha atomu whorau, i la tātou malanga i aso tatas. E māfua, o na ole atua, e afua mai ai o tātou ola, tuku anga, toku, na mana malpasi o mana. O le atua na fua mea unga. Ia ua ni la vea le telo suina whaneo na pō, e whaititi ai o tātou ngomata, a le wha moi moi le ali, e wha pala fo o tosto i fua tātua. A tātou au mane ali, o ai se e whasana tau mai. E tātou fili ma fua mane ali, o le tātou tūtōtasi, e leo se mena tuku fua, o se vālena whasainis. O se matu pala, sa whapolo lele, mole manui o Samoa. O Samoa, o le toi whasilia no tūlanga tau aloa, i to tonu Australia, mai whapena ko i tonu sini mule. E māfua ono o so sa ili mālo, ma o te whaatai atu o le tūlanga. E māfua ono le tau lea o se tū ma se ama ke te whaatino. A tau lea ngā mio, whaano o nea tātou. Le ngā wai mai foi, o le whaatutuanga Australia mai si mālo, o tangata Samoa ni tūlanga whaataitai, te le ngata ia onga, tāna luenga le mālo, whaala putong tūlanga tumaot. O le teimi lava tūla i mai e tangata Samoa, o le taitai tutonu o Australia. O le ātere se manuia mo le tūlanga whai ai, ma le mamaru no te. O te talitonu, o se manuia lea, e ala mai le tāku leo la tātou amio. Ngā lue puno wai ma le wha maunu. Wana o se whangu, o no o se whaalupenga wa amata o na mou, ono ni whaala le lawe tuku, o lo o au kia mani ahpia i nisi, o le tātou o tunu. E si itia lo tātou tūlanga atina, pe a tau kulea, a tātou whaatinonga, ma amio. O lima tau sanga tano ni tātou tutotasi. Ai le ave se ai, le tāua o le moanga ngana. E mau popo ainu, nuu mai kālesia, pe a ngāri lue whaatas. Ia ngāri lue whilango mai, ma le so tau au, a wāse manui o Samoa. Ma whaasoa atu ai, i tutonu o Sinilei, ma nisi vaenga umo Australia, lo au maua i o tātou tangata anu. O se upu whai, e si i mai le manelenga, le ao le malo, le whamana tuina o tutotas, i le neita o sanga. Na ia toi whamanatu le tele o le atinai, tau whaatoanga, o toi o lolo o no le ngāli hue patas. O tanga luenga le malo, au whai whaatoanga ma maketi mai whaka. Sa o no whape o ia. A whai tātou te hāre rue song a, ma whilango ma. Ma o tātou whaasoa ma le anu tōru. Le whaamanuianga ma le avenga tau ave tangata taitas. O no tātou maua lea, o lo winga tonu o upo le pesi. O le māloe mamala, o le māloe whili. Ia manuia, le whaamanatuino tutotas. Samoa i Queensland le, so i fua wa ia manuia. Ia, ono lo, pilungia le tātou mana, tātou whale tāpua ai, o lo o fio tupo ia ma lo whaalongia. Ia ai nisi, ai mai sea nisi o tātou kukulanga,
o e na soifua I le ia wao e no whapea se oto tuala grau I le ngangana whapea tania. The presiding dignitary of this wonderful celebration and chairman of the Council of Churches, Reverend Sabaido. And we are graced here by one of the invitees. I'm sorry I didn't get your name, sir. And I think we have had the wonderful representative of the Aboriginal people, the first people of Australia who was here, giving us in his own indigenous tongue a warm welcome and a greeting. Leaders of the churches and collective body of Christ present here today, President of Samoan Council, members of the Samoan community, and visiting friends, ladies and gentlemen. I would like to acknowledge first and foremost, with respect, the traditional owners of this land, past, present, and future generations to come. I am delighted to be here with you this evening to celebrate 55 years of independence. May I first of all thank the President and members of the Council of Churches of Sydney for the invitation, warm welcome and hospitality. May I also extend a warm welcome to our guests here this evening for gracing us with their presence. The essence of my speech this evening was to acknowledge, first and foremost, the deliverance of Samoa by our God. He is the foundation of our nation. Our Constitution says so, and most Samoans believe so. And this day, if there are key principles to guide us in our journey forward, and especially our people living in Australia, my message would be, set your life on God. For He is faithful and has delivered us to become a sovereign nation. He has never failed us and never will. Let us share the benefits of independence, but also the burden of responsibilities that come with it. And as our head of state in his address said, if we have a high work ethic and work with a purpose, we can achieve and maintain the kind of independence our forebears dreamt of and fought for so hard on our behalf. If we achieve this, we will find substance in the words of the hymn, a nation which has dignity is a nation which has peace. So live in peace and work with diligence. As full participating members of both communities, Samoa and Australia, I implore you to work together to achieve these goals. It is our life living with purpose, God's purpose. In closing, let us not forget we may be a nation, but at heart we are a family. And a family shares, a family loves, a family chastises or disciplines, but a family also forgives. And as Paul said to the Corinthians, and now, these three things remain, faith, hope, and love. But the greatest of these is love. This is the foundation of family success and national stability. God bless Samoa, and may His bounty be on all of us. So for that.
Tarabama ino. Ben Maros, Toros, Ubat, Safe. Yung pag-online. Kit. Wow. Oleh ini yun. Spesial Asia sa West. Ini puskesi. whanagalo atu I luma o le atua o Samoa I le tātou kutala. E sisi lava le pola ma te pataulai au whanau le atua
O lo tu ta pe solo I le atafa ma le tu o le lalolangi. Pa pe una mātou iai le mafutanga le nei a fia. Mātou sanga wha manatu pea. Lau pule tō ma lau pule alofa. O le sao tonga o Samoa ma o le tangata. Ma ua tau oe le atua. E wha vai ai le ola. Tāpua ai o Samoa. Ma o ga tali tongunga. Whaftai le atuai. O lo alofa ma lo wanga le lei. E le ngafa tau li maina. I sa mātou tala po sa mātou upu. Wai tu mau e whavavau. E whavavau lava lo whamaoni. Vi ia pea o elo mātou matai. No mea siri wa e whaia mo Samoa ma o tangata anuku. Lo tūta api solo I tuo le larolangi. Ai maise I la tōru. O lo tafi funga I te tonu o lau ele o le atunu. Whaftai wa malo pule ni ngā luenga o le talo le lei. Lo ulu matafu lau I le aitu ma le aitu I so te pata pai tawanga. Wa se manuia o au whanau le larolangi. I lanu mangangana. Mātunu ese. Pāpeo na mātou wau mawai I le nei po I atunu. Mai a sanga pātu mawina I pēle vi inga. Ma le wha manu siri I lawa pia. Wa mātou tali tonu. Wa utu mea seu ngā Samoa I le nei tautanga. Mai mātou tali tonu le atua I lo walofa. Ai fina ngaloa I tai atu lo rātou soifua ma lo mātou wola. Mātou toi pēnei foi lea tau sanga. Sanga vivi pēa ma tau pēa lo walofa. I le afua mea o Samoa. Mai le afe iwa se lau pāti pulu ma le bau. Se yo mai le afe iwa se lau ono spulu ma le lua. Pa peo na mātou iai le nei tau sanga. O ka se alofa o lawa pio I nā tele. Wa lima se fulu ma le lima tau sanga. Ia ola mātou whaftai lea le atua. I le soifua o au whanau ma au whamarianga. I le tino ma le anganga. Ai mai se le ngā luenga o le tala le lei. Ia whao Sofia pēle moi ngā luanga. Peo na mātou whamanatu ina. Le aso sao logo fio ifo nganga pa ia. Ina ia longo puia lii. I mātou whatasi mai mātou taitota. I lou tumu ma lou mana I siri ese. Ina ia maua e mātou le lotu tele. Ai maise. Ia tasi mātou ia te oe. Wa mātou tu talo le atua. Le ai lava se mea ngole I lau sira whanga. E manino mea uma ia te oe. I la sanga. I tū ma mātou wanga. O la mātou tautala ma le ngangana. A toa foi ma mātou wa mionga. Le atua wha mole. Wa vea lava Samoa. O se atunu. Soli tapinga. A valusia le pipi tū ma le pipi tala. E le ngā luenga o le tala le nei. A wa whai mātou malape. E leo maua lo mātou ngā lue whātasi. A o lau polo inga o pito siri lea. Ia I loa le lalo langi. O so o tau. Pea o tau ngā lue whātasi. Ia whamare mole le atua. Whama ngalo mai Samoa I ona lape. Ia fua mai lava I a inga.
Mo o lava e fio anga manu. Fa pe fo i fai o malo. Le gata i leo fa la ko tonga es. Ai maise o le nofo e kalesia. Fa mole tamai. Fa mangalo sa moa mau tamaka. Fa mangalo i o mātou kaita. Fa mangalo i e pulea nuku maa ai. Fa pea foi mafutanga es. O fai lava mātou ma wha soi sai o kina ngā. Wana ana mātou leo te tele. Ai ese a mātou upu. Ese foi a nionga mātou te whai. Ia lea tuae wa mātou te tai. Wha mole. Ia whataua ina le tōtu pai o ke riso. Na whalangu ua lan maave. I le whonga ele ma le lalo langi. Na ia maua le sao tonga ma le whao le tanga o au whanau. Whatupu i o mātou loto le iloa. O mātou se mo o mātou sas. I na ia mātou fo iatu. Whai mea mātou te mawhaia. Ai whala lango i lau soani mai. Pamangalo atu ia ita mangaleanga mai ai mātou. Pamangalo atu ia i lātou o whai mātou mo lātou tini. Pamangalo atu i nisi o songi ai mātou le songi ai uta. Pamangalo atu i nisi lo whātalofa mwhāwheloai ai mātou peo na wheloai. Yesu ma pe telu i le ala i le solo muli i sāwanga i le mālo Roma. I o le mātou talo whātu e se lea le atua. I e sila alo whamai tāpu e inga masau inga ne. E leo se vi inga o le ao le mālo. E leo se vi inga o le whono a sui tōwhia. E leo se vi inga o le pāle mia ma le kāpeneta. O whāma sino sili māli ma tamai tai o le whāma sino ma. Le tāwhatolu o le mālo o Samoa. E leo se vi inga o Samoa i Australia nei. Ale vi inga lava o elo mātou ma tai. Ia o mātou te talo. Sila alo whamai i lea rie. Whawhitai tele le sao Samoa i Australia nei. Pea foi nisi tu o atu nu o le Pasifika. Lo fe so ani atu a inga mātina. Wale ngata i a inga manu. Au whapea foi le malo, mai e kālesia ma au lotu. Le atu alo whai. Ie whamanuia i tamā matina. Mātitua lo o au mau tutono le nei atu nu. Whamanuia le au mālosi o whengai mo ngā ruenga ma pe au. Whamanuia ia mātou whanau o whengai ma o onga. Whamanuia tai o e kālesia ma le au whai ngā ruenga ngā rue. So se whata whai tāwanga. Se manuia o Samoa ma o tanga. Alo whangia i lātou o tāo gia le whala ma le whala e. Apa lo au fa malolo i lātou o maua i mai ki ngā o le tino le māpau ma le anganga. Pa paolo lo au lofa i o māpatia i to tonu a aia ngase ngase. Mātou te talo fo i le atua i a whapeona e alofangia ma whamanuia. Le mālo Australia ma lana fisosang tele i si o mātou watunu ma o mātou tangata o au mau tutono le nei i atu nu. I a whamanuia sa ili ngālu. Po fōre poto ma le atamai o whanaua Samoa. Lo tūta ape i atu nu i whapa. Whapea fo i lātou lo au tawina. Wālo fina ngalo nei matai au. Wa mātou ki talo le atu alo whae. Ia uru fiala wa au na tai o le nei sauninga i lo mana tele. Na ia to ia mātou i manu i le upu fola ina o le a whanga ngana i nai o ia. Ia mālie le whaafonga ma le mātou whanga malongo.
Awa le tua le ato e pupu solo. Ia fale fina ngalo maloto. Ma soi fua ma mato volai. Whamanuia le tapu inga nei. Whamanuia ia mato au fai pesi. Whamanuia la tau o laulo tu mai whafu. Whapefo i la tau o tapu ai mana nofo mai fale ma inga. Ia la mato futalo lo pangia eo i fale pui pui. Ia iai lau whamanga longa iai la tau u malama. Malau whamanuia. Ia la mato futalo lea. Ma le telo nisi mea ua mātou mana mia o le mawhai na mātou whale o ia. I la ngona ma mawhau ma le tai tō tasi. Whasoa mai oelo mātou matai. E o la mātou whatalo. Ua mātou te talo ma le loto whamaulalo. E ala lava i lo lava suapa Iesu Keriso. Na e awa o mai mātou i le te talo. Lo mātou tamai o i le lana. Ia pa ia lo suapa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo i la lana. Pei o na whaia i le lana. Ia e po ai mai a te mātou i le aso nei. A mātou mea ai tau marea. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou o mtau. Pei o i mātou po i o na mātou wha mangalo i nā. Ie wāna le ana mai a te mātou. Awa fo i te taitaina i mātou e whao soto. Ai lawe ai i mātou ai le lea. Awa e o le malo ma le mana. A toa male vi inga e whao mai lava. Amen. Yakiro Pyong a kono mui at kata ole ato ai mai taku pes se le al pit Utula inunga le specie cattolico Ai non lo quell'anno con te, l'anno è cattolico tu.
Ole. Oye, sí. Ya usted se ya tuve. Y yo, pues, la cocina de sana. No quiero ver que se otro sana de sana de nuevo, pues, otro sana de no fa. Fa full. Fa full tete full. Así no. Fa trae. Ta sana anciana. Esa como el lado, tal. O más por favor, le hace un ley, está ahora, le hace un ley guapo. Tú ya eres el otro ley. Fua. Ao mai e papel, se não tu dar. Ah, não tu te nas aí, onde for. Agora isso. Fa manature. Etatore, tanto tutto tas. Nessa fa manature, sto filho tanto de samo, sono moiuni. Ah, se não foi fa manature na tanto stava de vai no stava. Sidi ne. Wa manhã e lesa. Nessa moiuni. Nessa taua amo Eucaristia cristiana. Nella là. Li fa pistola se Eucaristia. Ao tangata uma legal. Ao le taku la uma le e sua portama malealo maleanga pa ia. Você nia uma lato mouli, malato wofoi, foi mai, pauta, ele o que lhe é lato uma o então talamane. Você nia uma lato mouli, malato wofoi, foi mai, pauta, ele o que lhe é Ila tu uma o tau tala mai nei. Tene te whapa mai mai ka laso ni. Awa o mona la o mai pastau ma. Te vang na la se Eucaristia i. Ele no le sta le Pentecosto. O astui fo sa o Pentecosto. Ya o na alon le mai le la te faya. Oleh, payung pulai itu dengan tak kedua, desa kedua. Miasa faham terlain oleh mereka kupu, oleh dalam masakan itu, dia pulai secara Pentecost, yang mengwinga omah kuanga, sama melamar kurang festival yang tutup. Oleh mereka tupu ya ini sumber so se full marcas so doi tangan dia pusing lagu fase full waso desa ma ini ne amatala yesu itu se full tasile pai uto o levo to tumat oleh nama la oltenu to besti ada te pare to oleh perto a festilia to afe é to fortai mai ai malo espelese bella to bella le tua pulele ai to te le tu olho selema e fakta nule me le na pai mai ele o mo no ta waktu ya to o puia kala kala noa ale te tai mas te vaenga rofa le tonu pe awo o tenyo is puia algo na te kilo to ala wa dia yes
Esa pa manatu le, confident atu le. Non na fioa. Le tutu ale mo vai. Ele lo polare. Se la mona le so tutas. Fa mal to rua le sai el ta. Tanga te ofu oficina. O to tanga te kari le ya. Ana wo tu e pa. Awai ai esule. Awai wa. E fa pena uma ko fiuma. Peo no ko vai. Ona fiuma. Olo. Fo. O le mo falo. Kala ni tanga ta ko ni angin. Ino tau mai. Ela o foi a ko le fam talanga le anu pa se yo. Oh. La tu gapi masan. E ore pale pitoluna, pole afe pitoluna peo na ilta. Quando non foi, il è metas. Tasi ro. Wa fina final tano, e lo pelo tamis. E ei ma fine maritinao ni stu mani. O vinga ia. O tua ma tano resi tai. Ane lo po ia. Pa longo ia. Ne lo po ia pa longo ia. E tempo tu. Tengah tertofia. Polo temi. Tu ia pe temi. Mai itu. Tu te po. Ele tu la furina da tu ele. Tá musto é isso. Eu ne tu eu se lema eu se pata nur mele. Mo mo no wa inai o to. E ai le asto o que o inai fai e na ia. É isso. Pa tu ai ne limas que fuas. Kalau nama liulen, tak mau ni. Asyik waktu itu mereka ngang payah. Awal mana forfuna itu? Okey awin nama ini ngang payah. Lihat suami mu. Tahu dia ngang payah. Ini kasih ni. Awal besi wall mereka sifat kali aja Allah pastol. Tangan terkali lagi orang so. Nesa saja tangan terkali. Tangan terkali. Nama baik lagi Yesus. Nama luar itu Yesus terkali. Lepas nama mai. Ina Allah waktu dengan apa ia epiulitara. Wa pepe lao na mapusto. Ilo nilao foi ba. Ano ay temaka se bel na esti. Esi mai mata. O pode sare nu. Aliás, todo o fala. Ay mai. O fala mo. O te botava na nase. Eu mai no que fizeram foi ba. Ele Tengah cakap lagi, tahu cara menjadi nana sih. Nah, kalau seorang muda kita, tasir rokok. Kalau waktu tahu cara menjadi nana, nah orang main, kena cukup main. Orang nana payah. Wafat muina yang nana payah. Pemalam lamis, main orang sih jauh orang nana ris. Watamtana lewis, watasi tabata. Mele na fina ngalawanya tuwa. Olha tu mana tu tu escrito vaso, regale si me Cristo family. Teria le ngana pai. Ini alo si ai se carecia. Olha ale tu ngama tau. Olha ale tu ngama tu. Olha so le ngana pai. O le afio mai o le nanga pai e fa fou
e whaatasi, ma whenua i le whanau e atua, i le langona e tasi e peo e tasi ai na ngana. Ai whai mare tala, ai ai matangata maso sa, sa ai matangata tauemu, sa ai mai nā tau e le te tonu, sa ai matangata na. Wao nā i nā tau le wani fau sumani. Nāra muna e te, nā tu ai te te ruwhai ati le ai, o tau tangata i te iae me Jerusalema. E lei o nā nei tangata i le wani. Ale mele nei na whai mai nei, e perfecta i oi. E o mai ai nei tu aso, o te lili whai o nganga, i lunga o la lokalesia. O la ana. O le mamaro i lea o tō ateri. Ma o tō awhi. Whai riti o tō tō ina. Lea wanoa ma mai. E whaawanoa ai lea whio mai o le nana pai. E whaafou, whaalelei, tas. Te lia lea nana tas. Amo e koe na o le tua e ala i so. E tene ngā. Tene ngana o ngana ea. O ngana parpala. O ngana tau whapale. O ngana tau whapasti. O ngana le saka ua e. E stumbeo ma pete. O le ai o ngana. I leo ta ua na whiwhare, tu rea se a ngā pai. Nā o ai o ngana. Tā le ane ka lo. Ai o atu ngā, tō tu turi mai nā. E popoto lau whiwhare. E le pai ase si le ngana pai. O ngai le ula esis. Ma Yesu ia ula ai le ano le tua. Pe ua sisi mea. A te ngata e, tau suai le ngana o le tua. E la fotuina. Me leo le noa la whaiwhare, ai runga i rua tātou. E ula i a ngana le ana, ai ne ula sisi le ngana, pa i sama. Tasi le ngana. E tasi ai le roko. E angana sa ini e la usoo. Le awa apostolo. Se mea e whai atu ai, a ngā rua atu ai le ngana o le. Ngā ua leo peteru, i tangata ne, ta whatau emu, whai mai ua ona nāra uso. Se me peteru le ai. Se uto, tangata mafo sa. Whaali ai le mana o le. A o kou rawana. Nā o tō whāskatau e istu. O le upure nāna ni huai loko tangata. O isara e mu sa whaalongo. Sa o rama mafasa. E maniu ai e su o le loko wheme hanga ia. E a whio mai le nganga po ia wheme wa onu nā. E la awina mai ai le nganga po ia. E le so la mai sesi. Tangata wa tō whia mamara awina. Ka mai e su. E le tua ko o ia kalema whakari mele. Nesa whakari. Na tu leo le sisero a elu masa staro fai mai. Pe te rue, le a ese mea mato te fai. Ale upo pe te saramo. Saramo mo le whamanga wina o tō on sara. O na maua lea o tō le mea rofa. Fua e fua ina mai. Lea ngana fai. E se le rofo le. Ala me tō te tau e misa ai mautu pe ai naia. E leo le mea lea na amai lea ngana pai. Mua amai lea ngana pai e lea tua. Ina ia soifua matalia mao. E taita ina lea ngana pai. O lea na o ai e o apostol. Pe otis e wha wau pe. O lea ngana sa ili malo. O samo. Na tau ai au. A wale asol ne. Pa manako tātou,
le toto masaa ma le toto malini o tātou kua mai. Lango mau ia tia. Tātou o i whasteu, tao i maamali, i le malosi, ma le saini maro, le anganga whinau maro le tunu. Nea tātou te mita, e le aia sesi o tātou, i le langona le mea. E afu lingi o tātou matua, o moai a pā. Tātou whamanaku ia ma le rotu ki pia. Peso tai langona, ma ta inga, awa maua le ata mai, pa o ngā mo le tua mo le tunu. Le ia maua ai se vi ino le kalesia. Le whama maluina leo, o le whina ngalo le tā mo, o whea tātou te anga i ai. O a tātou mea whaida tunu, tātou whasina manga, pa mai ne tua tā mo. Tātou te tōku tuli, i ene nu ese, a tātou sa ini manu i le li. Tātou sia ia, pa mo moe malvai aso tā ua, o tātou tunu. Ina ia tātou maua lea ngana, teo na whina ngaro aile. Ina ia le amusia o tātou whi. Mua whai mai asu o, a ino maina la rangi i atu kou. Yo ko fistia. Ele o tou awa. Na la me pole. Le whinga ven. Maror nganu. Ya maror man. Maror tapa. Paftain ko. Paftain tan. Tatu maror faluia. Tatu maror. O mati talo. Ia tete ina peo ko whiva. Ia le whasina manga le ngana pere. Ia manu e teli. Le whamana kuina. Ma whiawhianga o le tātou fua. Fua o le sautona. Ine nei tau sana. E suafo Iesu. Amen. O le pese vai ua ele tātou sauni. O le pese o le ngana koina. Lua se lau se fuma le pā. E mori mau le anganga i loto o li liu. Whanau lava i lātou. Maenga o Iesu.
tonu lava oe o me uma. Pamangalo mai matu. Le o matu stona fai se me le tusa malo pinanga. O i ure tapo ina o pene alo o tunu. O maunga matu o malam. Ta mo poto mo matu peta. Kai kai o nu mai kalistia ma le tunu. Le manuia tele o e le atua le tama. Le atua le alo ma le mafutanga fai pea. Ma lo lava nganga pa ia. Nei masu umai o i le whamavau lava. Amen.
O lea wata o toi moana le upenga le tautai mata palapala. E tu samale ngā duenga wha lea nganga. A se mana vanga pa ia le atua, ile nei tu lao le afiafi. O lolongo le wha afunga Samoa, a o tala le wha lele ngā fulu mai le atua. A wā Samoa mo a tae au ma le la tau sa ili ngā malo ile malo le atua. O le umale fia wha anongolongo ile upu whaala e au na saunoa i eile sunga i le tama malo lo manu malo Reverend Sawa Iloto. Moli atua ile anganga o le wha malo ma le wha aftai tele. Al porkalama mo te Samoa vi ingo le atua i lau sunga. Ono o le tapena ina o le whiau mole ne yaso. Sanga wha mani atu le atua i lau sunga le tama malo lo manu malo Reverend Sawa Iloto. Ia mafuta mai pea le malo Samoa. Wal fa wa wino tato por kalame masani mo Samoa vi ingo le atua
va lua ma le ko fa mo va fa te si ma le tolu